Siyabonga make Mahusha. Sanibonani ma-HOP lamahle. Ngibingelela ligqobo lala ekhaya. Ngibingelele make namama. U find me worthy ukuthi ngime phambi kwenu. Ngiyatehlisa, ngiyanibingelela bantu abadzala. Ngibingelele nebaphathi bemfihlakalo, bafundisi nelibandla lonke. Hallelujah bazalwane. Sitawati-ke livi lelijwayeleke kakhulu kuLuka 10 verse 19. Luka 10 verse 19. Bukani la, ngininike emandla ekunyathela tinyoka nabofecela nemandla ekunqoba sitha. Kute lokuyanilimata. Haleluya bazalwane. Lithi lelivi lalelani lana ngininike magunya. Haleluya bazalwane. Siniketiwe magunya. Bofeqela lesinabo namuhla ngilokuhluleka lesibhekana nako. Bofeqela netinyoka lesibukana nato namuhla ngiletitha letingasifuni. Bofeqela ngiletimo letime phambi kwethu tingafuni khwesha. Ngithi mina namuhla lalela kule nkonzo yemandla wena uneligunya lekhuta lesimo lesiphambi kwakho lesimo ngeke sikuhlule wena ingani wena unemagunya khumbula lamagunya ukaniketwa ngimi lamagunya uniketwe nguNkulunkulu ingani wena umbethe amandla wena umfana nguNkulunkulu ingani thina sesiguqukile sesingilabasha Haleluya bazalwane. Litolo sihlulekile. Ingani besinga understand ukuthi ligunya side. Namuhla moving forward njengoba namanje setiyithuye bazalwane tameyi sihamba ngemandla ekuthi ngineligunya mina. Nginyathela lesimo lesi lesingihlulile isikhathi leside emndenini wami. Bantu bami abakhoni kufika lapha kodwa mina namuhla ngithi ngilandzela ligunya ngiyonyathela ngemandla bathathela leli gunya ngihamba phambili ngaleli gunya ngithi bantu babami ngeke baphindze bahluleka mina ngeke ngiphindze ngihluleke kileyo business leyo ke mina ngeke ngiphindze ngahluleka kulokugula lokungiqinzetelile bangithandazelile isikhathi lesitha kodwa kwabonakala kungabi nemehluko namhla ngithi mina sebenzisa leligunya wena lonikwe lona leligunya wena loniketwe lona ukuthi udestroye leso simo sitawukhesha leso simo ingani wena soneligunya na utawu-understanda nje ukuthi leligunya ulisebenzisa kumbe lisebenta nasekwente kanjani ligunya laNkulunkulu lisebenza ngekuthi wena udalwe kabusha uvume Jesu ukuthi Jesu inkosi Jesu inkosi Jesu uyaphila mina ngiyavuma ukuthi wena wafa wafela tono tami aliveli leligunya lisebenza nakunoma ngibani bazalwane kungenteka ulisebenzisile leligunya itolo ngoba wena bongakamenti Jesu kuthi abe inkosi nemsindzisi wempilo yakho namuhla na ungamvuma wena uthi ngiqala inyanga lensha mina Jesu mina Jesu ngida kuwe baba mina ngimfanakho ngithi ngihlala kuwe ye Jehova ingani ngifuna ku-exercise onke lama rights ekuba mfana wakho utawubona lesimo sitawukhwesha exercise your rights ngekuthi umukele uNkulunkulu leligunya litakusebentela haleluya Asukume.